Regional League Mayaka Foundation FC again retena marigania yevene koruchense mocha nyaure grounds chense mocha Bogika Ward mebungi akitutu chache South asetimente kuyarigani bosibe kimanera atwari tukoliankyo amone timu ya Getari FC chense mocha nyakenamo chense mocha miruka asebanya kwa bakwa amerania asechiko sori che league ya Nyanza Regional League wekira bono chitimu chonsi bene ochipawate chipoint chirenga ine chipoint 14 ase etofauti katika chitimu chonsi no bonge wechi gole ase Getari FC ereigoro ya timu ya Mayaka FC korendo morokyo monevu timu ya Mayaka FC Dennis Ayusa nigana kiribuna mbero veritike boikirano konyora chipoint 3 korwa ase kemiranekyo Samare dangor Dennis Ayusa inje head coach ya Mayaka FC wiki ya tanto abade timu ekorokunga Orabu Sounders lakini bona tianya arwikaga igotwa iwe wokofa ya 2 goals madabanje timu jingenji bato bole muri chwo kogenda isiko wake mipira igabona gotwa nyarubo bwibwechi golibere neji point 3 asenga ncho mwako buno chaka to abere to perform very well bono ndo bato mupira chuma mosi asege tiki agetari kwa wakarenya kenemo kerega gochi ari masosa miruka moino so you asa masoezi ntwe bangete no ligeri ma ya bachisaji go baichire tore well motivated to the kwe banga mopiro tunya ko batokobwa kagere position tole na botore ikile ko ba promoted to division 2 so igobono igotokurwani mono ende tunya ko nyara chi point echu getari igotobwade chi point 14 20 igotore nambe emo lakini wono go batobwete chigori igobone ringa toizo kwanda oro to babu igotoko begoro yabo ngwana tororo sana tokoro mukini nyako nyora chi point echu kagero mupira bakocha masoezi bwe bange jino ligeri gonda masoezi nge bangete ngoninde no bole munga inkogenda gari paka nyore chi point zire chindonge kongo tabangambia mono Ndizi TV asoko chagoto tarase getie kya nyaore ane ndo bakaribishe kare muragani anytime.